Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Napuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak niainNi marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhurNi. Gabe puji-pujian bani idop ni uhurNi na marmulia in, na inidopkon banta ibagas na hinaholonganNi. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi. Na hunja binerehon ni Naibata ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhurNi, domu hubani haputusan ni uhurNi, na dob tinotapkonNi hinan ibagas diriNi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, Tuhan, na dob manlayak-layakkon bagei ni pasu-pasu partonduyon na hun surga, gabe itanda hanami rusia ni sura-sura na dob tinotapkonMu hinan ibagas dirinami. In do na ihatarimakasihkon hanami marhitei parsombahonnami on. Halani ai ondos Bamu ma haganup hanami on. Pasada Ham ma hanami ibagas pamujion na sintong hu Bamu. Halani domma tongon ihopkop Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Ungkap Ham ma uhur pakon pingkirannami, ase lambin ididah hanami haganup hinadear ni habayakon ni idop ni uhurMu, na gabe hagoluhan bannami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. HolongMu Tuhan pangajamankin, holongMu Tuhan pangarapankin, seng dong parsuhutan pitah Ham do in. Mandok hita humbani Haleluya nomor 384, bait 1 pakon ni bait 2. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponmu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganmu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurmu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurmu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonmu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na binereonmu in pe, gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompamu marhitei na melestarihon lingkungan hidup. Ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosionnami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata, domma ipatalar holong ni uhurni ai banta, ai marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan, humbani ringis in marhiteihonsi, dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Bani haganup ianan Ham do hupindahi, na roh do ahu sonari, holong ma Ham. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 459, bait 1, 2 pakon bait 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jona 2 ayat 1 das hubani ayat 10. Dob ai iparoh Jahowa ma sada dengke na banggal laho mamondut si Jona. Jadi ibagas bituha ni dengke ai ma si Jona 3 ari 3 borngin. Dob ai martonggo ma si Jona hubani Jahowa Naibata, humbani bituha ni dengke ai. Nini ma: Dilo-dilo do ahu ibagas hasosakanku hubani Jahowa, jadi ibalosi do ahu. Humbani bituha ni nagori toruh do dilo-dilo ahu, itangihon Ham do sorangku. Igijigkon Ham do ahu hu na bagas, hu tongah-tongah ni laut, gabe inggoti bah do ahu, ganup umbakmu ampa gilumbangmu mardalan i babouhu. Anggo ahu, domma huhatahon, domma pinabali ahu hun lobei ni panonggormu. Sonaha ma boi ahu use mangkawah dompak rumah hapansingonmu? Bah do rungkub i babouhu, inggoti bah na bagas do ahu, anjaha limut maralit-alit bani ulungku. Tuat do ahu ronsi bona ni dolog. Anjaha pating-pating ni tanoh pe domma tutup i pudingku lalap. Ijia ma ipatangkok Ham goluhku humbani godung, ale Jahowa Naibatangku. Sanggah mandatei hosahku ibagas, hudingat ma Jahowa, jadi das ma tonggongku Bamu hu rumah hapansingonmu. Tapi halak na mambalosi sisombahon sisoya-soya, na manadingkon haporusanni do sidea. Tapi anggo ahu, marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu, galaronku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Marpangusandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 327, bait 1, 2, pakon bait 4. Bani bait paopatkon, hundul jongjong ma huria. Marpangusandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap. Ai tabai partobusan-Ni. Janah horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padan in, sai sirsir partonggo na porsaya in, ai podas ma roh Tuhanta in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap. Ai tabai partobusan-Ni. Ingat ma padan ni Tuhan in tongtong, ai ma jolomanmu tener uhurni, das bani parroh ni Tuhan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Atap aha husurahon na dear bani goluhkon, bahen Ham ma ahu pambalosi bani ganup rosuhmu. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 307, bait 1, 2 pakon bait 3. Ajar Shalom, banta haganupan. Selamat hari Minggu. Ya, tangar hita lobei penegasan tingting bani Minggu tanggal 14 Mei 2023. Na parlobei, anggota baru. Mulai sadari on, etongon jadi anggota ni kuria on. Ai ma keluarga Bapa Hendra Dermawan Simarmata, inang ai Patti Siska Lumbantoruan, niombah Jovansa Hennesi Simarmata. Anggo marminggu do keluarga ai, mungkin pangindo hanami jongjong tempat. Oh iya. Ya, terima kasih, Pak. Dulu nasiam. Masuk nasiam hubani pelayanan sektor 2. Hubani ketua sektor 2, pakon majelis parjumatanganan sektor 2, ase tohu nasiam sidea. Ya. Partonggoan pangapohon. Sihol bahenonta do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapa Dani Damanik boru Tambunan, bani hari tanggal Minggu, tanggal 21 Mei 2023, panorang pukul 11.30 WIB, selup keluar ibadah siang. Ianan i ruang sekolah minggu, lantai 1 GKPS Cililitan. Na berikut ni ibadah parnaik. Sihol gogohonta do ibadah parnaik ni Tuhan Jesus Kristus bani hari tanggal Kamis tanggal 18 Mei 2023, panorang pukul 9.30 WIB, marianan i gereja on. Ase robe ma hita haganupan kuria on mandihuti ibadah parnaik ai, halani sahali ibadah do hita. Na berikut ni partonggoan gabungan untuk pesta sekolah minggu. Bani acara pesta sekolah minggu, iadongkon do rangkaian kegiatan. Contohni partonggoan gabungan. Partonggoan gabungan iadongkon bani hari Jumat, Jumat tanggal 26 Mei 2023. Panorang pukul 19 WIB, tempat lantai 2 GKPS Cililitan. Pembawa firman Pendeta Yani Purba. Janah ibani pesta sekolah minggu, iadongkon do ibadah minggu biasa dua hali masuk, pukul 7 pakon pukul 9.30. Hubani nasiam pengurus sekolah minggu na bertugas ibani ibadah ai, ase mandihuti sermon dua hali. Na parlobei sermon khusus bani hari Minggu tanggal 21 Mei jam 17 WIB atau jam 5 sore, tempat GKPS Lubang Buaya. Baru sermon gabungan bani hari Rabu tanggal 24 Mei 2023 jam 19 WIB, marianan i GKPS Cililitan. Jadwal partonggoan bani partonggoan keluarga. Bani hari Jumat tanggal 19 Mei, untuk sektor 1 na manjabui atau tuan rumah, ai ma Bapa Samas Adil Purba, marianan GKPS Cililitan lantai 2, gereja on. I sektor 2 marianan i rumah ni keluarga Marsen Sinaga, boru Purba, Tondang, marianan i gereja on i lantai 3. Sektor 3, marianan i rumah ni keluarga Jawalmen Sipayung. Alamat ni marianan i ruang sekolah minggu GKPS Cililitan, i lantai 1. Sektor 4, i rumah ni keluarga Bapak Samas Hakimanda Purba, alamat ni Pesona Residence nomor 6, Jalan Pangkalan, RT 02, RW 04, Pondok Ranggon, Cipayung, Jakarta Timur. Sektor 5, Na manjabui pengurus sektor. Pertanyaan do on. Ya. Masa pengurus sektor manjabui, lang dong binalikan keluarga. Nah, ini pengurus sektor ini. Ya. Sektor onom, di rumah ni keluarga Bapak Marder Saragih. Ianan ruang sekolah minggu. Jadi hari Jumat on, opat sektor i gereja on pertonggoan. Ya. Bani seksi bapa. Seksi bapa mangadonkon kunjungan seksi bapa hu GKPS Tegal Resort Yogyakarta. Sihol iadongkon kunjungan seksi bapa hu GKPS Tegal Resort Yogyakarta bani ari tanggal Jumat sampai Minggu, tanggal 30 Juni sampai tanggal 2 Juli 2023. Adong na marbali. Tangar hita lobei. Sihol iadongkon kunjungan seksi bapa bani ari tanggal, hari Jumat tanggal 30 Juni sampai tanggal 2 Juli 2023. Pukul 19 WIB sampai salosei, tujuan Tegal, Jawa Tengah. Untuk persiapan kunjungan ai, sihol iadongkon do latihan koor pakon vokal grup bani ari Minggu tanggal 21 Mei 2023, silup keluar ibadah siang. Seksi inang, sihol iadongkon do PA seksi inang bani ari tanggal Rabu 17 Mei 2023, marianan i rumah ni bei via Zoom. Seksi naposo, tugah-tugah do on, bani naposo na lape mendaftar, ase mendaftar ma hubani pengurus naposo tene. Ai ma mungkin penegasan tingting banta sadari on, martonggo ma hita. Tuhan Debata Bapa nami na marbangsa i nagori atas, puji-pujian pakon terima kasih sombah nami Bamu Tuhan, ibani sogod ni ari on. Halani iahapkon hanami do Tuhan, pitah idop ni uhurMu do na manramoti goluh nami, ronsi na mamasu-masu horja nami Tuhan, manipat ibagas saminggu na dob lewat. Halani ai Tuhan, ipasompat idop ni uhurMu do homa ni hubannami ganup kuriaMu GKPS Cililitan on, boi hanami ijon Tuhan hadir martumpu bani ibadah nami ibani panorang on. Halani ai Bapa, hadir ma Ham i tongah-tongah nami tongtong, surapi Ham uhur pakon pingkiran nami Tuhan, janah na sihol hanami tongkin nari manjalo hataMu na gabe bohal ni goluh nami, na sihol padaskonon ni juak-juakMu Bapa Pandita Dedi Purba. Holong ateMu Tuhan, hubani Bapa Pandita nami pe, ase Ham ma tongtong na manorangi uhur pingkiranni, na mambere hikmat bani Tuhan, ase hataMu na sihol ondoskonon ni juak-juakMu hubannami kuriaMu on, ase boi Tuhan homa ihagoluhkonon nami ibani goluh nami siganup ari. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani haganupan kuriaMu GKPS Cililitan on, buei do tumang pergumulan na ihadapi hanami Tuhan. Mungkin ma ai masalah ekonomi, mungkin ma ai masalah keluarga, mungkin ma ai masalah parhorjaan Tuhan. Halani ai Tuhan, hu Bamu do hanami marondos, ase Ham ma tongtong na marmudu-mudu hanami ganup. Ase Ham ma tongtong na mamasu horja nami siganup ari. Janah Terlebih na mambere kesehatan, mambere gogoh hubannami, ase boi dalanon nami, horjaon nami, horja nami siganup ari Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe Tuhan, itonggohon hanami do orang tua hinaholongan nami na lansia, pakon sonai do homa ni age niombah na tading maetek. Ase Ham ma tongtong na marramoti goluh ni sidea Tuhan. Ham ma tongtong na mampargogohi sidea. Terlebih na mambere kesehatan ni pardagingon sonai age partonduyon ni sidea Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do Tuhan, pemuda nami, kuria-Mu GKPS Cililitan on, ibani na mangindahi horja mungkin, age pe na dapotan horja Tuhan, ase Ham ma tongtong na mamasu-masu sidea, bani horjani, ronsi na mangindahi horjani Tuhan, patuduh Ham Tuhan, horja na sesuai pengalaman ni sidea. Ronsi sonai do Tuhan, ibani pemuda nami, pemudi nami GKPS on, na dob layak Tuhan, sihol marrumah tangga. Halani ai Bapa, Ham ma Tuhan na patuduhkon pasangan hidup hubani sidea, na romban hubani harosuh-Mu, ronsi na sahaporsayaon pakon hanami. Terima kasih Bamu Tuhan, ibani panorang on pe itonggohon hanami do program ni kuria-Mu GKPS Cililitan on. Ronsi program ni hanami saresort, ase Ham ma tongtong na manuturi hanami haganup kuria-Mu, terlebih PHMJ ronsi hanami haganup majelis na mangkorjahon in, ase boi Tuhan mardalan in jenges romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Terima kasih Bamu Tuhan, age hubani keluarga nami pe Tuhan, hasoman nami, kuria nami, ibagas parnaboritan, atap pe na irawat i rumah sakit atau berobat jalan Tuhan, na lang ibotoh hanami pe ase Ham tongtong manahu sidea. Ham tongtong na mampargogohi sidea Tuhan, terlebih na mambere kesehatan hubani sidea. Ase boi hanami Tuhan sada ibani kuria-Mu on, na laho mamuji pasangapkon goran-Mu na pansing in. Terima kasih Bamu Tuhan, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami, parlobei ma sasap Ham dosa panlanggaron nami Tuhan. Dosa nami maradophon hanami jolma, terlebih maradophon Ham. Ase talup hanami Tuhan na gabe ampea ni pasu-pasu-Mu. Idop ma uhur-Mu Tuhan, jalo Ham ma tonggo elek nami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sai jolom Ham tanganku, sai togu ahu, ronsi rotap hosahku, parorot ahu. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 13, bait 1, 2, pakon bait patoluhon. Bani bait patoluhon holi jongjong ma huria. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na isombah hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus, Tuhan sihopkop janah sipaluah hanami. Tarima kasih ipadas hanami hu Bamu Tuhan bani panorang on marhitei ibadah nami. Halani iahapkon hanami do tongon Tuhan, idop ni uhurmu sonai ge banggal ni holongmu i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Boi hanami bani panorang on Tuhan, mamuji pakon pasangapkon goranmu na mapansing in. Tanda ni tarima kasih nami Tuhan, halani na ibere Ham do ope hubannami umur na ganjang, sonai ge kesehatan, sonai ge pasu-pasu na legan Tuhan, na ibere Ham i tongah-tongah ni haganupan pargoluhan nami. Halani ai ale Tuhan, malas uhur nami, janah marringgas ni uhur hanami roh bani panorang on, na laho mamuji pakon pasangapkon goranmu na mapansing in, marhitei doding, sonai age tonggo na sihol padaskon nami ope hu Bamu bani panorang on ale Bapa. Tuhan, bani minggu na dob ilopusi hanami, bagi do tantangan na idompakkon hanami ale Tuhan. Mangahap do hanami, Ham do na manungkol-nungkoli hanami, na mambere gogoh sonai ge na manjolom tangan nami Tuhan, gabe boi ilopusi hanami in, janah boi ope hanami marmalas ni uhur bani panorang on i tongah-tongah ni ibadah nami. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai ge bani minggu na sihol berehkononmu hubannami minggu na laho roh, iamenhon hanami do in ale Tuhan, sonaha pangkasomanionmu bannami bani minggu na salpu. Sonai do pangkasomanionmu homa hubannami na laho mandompakkon minggu na sihol berehkononmu hubannami. Janah tarima kasih hatahon nami hu Bamu ale Tuhan, bani minggu sadari on, minggu Rogate, minggu martonggo, ipasingat Ham hanami ale Tuhan, ase totap hanami ibagas tonggo, manonggohon haganupan horja nami, janah mangkorjahon haganupan tonggo nami. On ma mambahen pos uhur nami Tuhan, na laho mandompakkon haganupan pargoluhan nami. Halani ai ale Tuhan, pargogohi Ham hanami marhitei Tonduy Napansing. Bere Ham hubannami haporsayaon na toguh, ase bani haganupan pargoluhan nami totap hanami martonggo hu Bamu, mangindo gogoh, janah mangondoskon haganupan pardalanan ni goluh nami. Tuhan, bani panorang on ale Bapa, domma mardalan, domma ipungkah pembangunan ni lift i GKPS Cililitan on. Horja na madear, rencana na madear do in Tuhan i tongah-tongah ni jemaatmu. Janah irencanahon pogja pembangunan Tuhan salosei bani bulan September. Ondos hu Bamu Tuhan haganupan rencana on, ase pasada Ham uhur nami haganupan majelis sonai ge jemaat GKPS Cililitan, ase marsada ni uhur hanami Tuhan na laho mangkorjahon haganupan in, ase boi mardalan in ibagas na torsa, janah sesuai hubani rencana ni pogja pembangunan, sonai ge sura-sura ni hanami haganupan jemaat GKPS Cililitan on ale Tuhan. Bapa, bani panorang on, iondoskon hanami do keberadaan ni hanami pribadi lepas pribadi. Bagi do paruntolon nami ale Tuhan, tapi porsaya do hanami, gok do kuasamu Tuhan, na laho mangurupi hanami, na laho mandompakkon in, ase maluah hanami Tuhan humbani haganupan parmaraan, sonai ge sura-sura ni sibolis. On ma tonggo nami Bapa, ipadas hanami hu Bamu, marhitei Anakmu Jesus Kristus, Tuhan sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na gori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta Dedi Purba, mandoding hita humbani Haleluya nomor 490, bait 1, 2, pakon bait 3. Martonggo ma hita. Naibata Bapa nami na i surga, haganup na mangirikkon Ham pasti jumpahan hasonangan do. Daoh gobir ronsi biar humbannami. Patotap Ham ma tongon Tuhan haporsayaon na sonin hubannami ganup. Ase ulang gobir hanami pasal atap aha pe. Lang mabiar hanami marhiteihon ni hataMu na ondos hubannami bani panorang on. On ma patoguhkon haporsayaon nami ganup. Halani ai pake Ham juak-juak on Bapa. Tarima kasih Bamu Tuhan ibagas Jesus Kristus. Martonggo hanami hu Bamu. Amen. Dear hubanta ganupan, Bapa Inang na maposo, ase rap hita mambuka Bibelta. Hata ni Naibata na ondos banta bani sadari on, ai ma na tarsurat humbani Pilippi bindu 4. Ipungka ma ai humbani ayat 1 das hubani ayat 7. Pilippi bindu 4, mamungka ma ai humbani ayat 1, janah iujungi das hubani ayat 7. Ase pariksa hita, andohar Tonduy Napansing mambere pangarusion hubanta mangarusi hata ni Tuhanta, ase padaskon nami ma hubanta ganupan, sonon ma isobut ijai. Sipaingat pangunjungi. Halani ai, nasiam sanina, na huhaholongi anjaha na huhasiholi. Malas ni uhur bangku ampa sortalingku, sai sonin ma nasiam totap ibagas Tuhan in, nasiam na hinaholongan. Nasiam Oidia ampa Sintike, hupaingat ma nasiam marsada ni uhur ibagas Tuhan in. Anjaha hupindo homa bamu, ham hasomanku sahorja na botul, urupi ma parinangon in. In ma hasomanku marporang mangkopkop Ambilan na Madear in, rap pakon si Klemens ampa hasomanku na sahorja na legan ai, na dob ibagas buku hagoluhan in goran ni sidea. Marmalas ni uhur ma nasiam tongtong ibagas Tuhan in. Huulaki ma mangkatahon, marmalas ni uhur ma. Habasaron nasiam ai, sihol ma talar ai bani haganup halak. Dohor do Tuhan in. Ulang ma haru uhur nasiam pasal atap aha pe, tapi pabotohkon nasiam ma pangindoan nasiam bani Naibata, marhasoman tonggo, elek-elek, ampa tarima kasih. Anjaha damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuran, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Ai ma dasni. Horas hubanta haganupan. Ipondos do hubanta bani panorang on, Bapa Inang, ulang gobir uhur pasal atap aha pe. Jangan khawatir terhadap apapun. Ai ma topik mingguanta, ulang gobir uhur pasal atap aha pe. Hatahon hita lobei hubani dirinta sandiri. Ulang gobir da, nini hita lobei bani dirinta. Lang pala bani hasoman, hubanta sandiri lah, ulang gobir da. Adong do hagobiron nasiam sonari, Inang, Bapa? Bahat. Pemuda-pemudi, apa kekhawatirannya hari ini? Adakah? Sonang rapkon Jesus in, nini sidea. Tontu dong bei do hagobironta masing-masing. Tingkatnya juga berbeda-beda. Halani aha pe boi do ai marbeda-beda. Tapi yang pasti, ada banyak hal yang membuat kita gobir bani goluh on. Tambah umur, ya, naha do nani. Namun baru-baru ini, Bapa Inang, ibogei hanami do sada kesaksian sada inang. Hagobironni hape domma mencapai lang be persoalan na i tanoh on. Karena hagobironta kan gati, naha ma patar au, naha ma pakeanku patar, naha ma on, naha ma niombahkon, bagaimana kesehatanku. Artinya berbicara tentang na i tanoh on ope haganupan. Naha ma umur 40 au, boi ma holi sonon, 60 boi ma sonon. Semua yang kita khawatirkan na ihagobirhon hita, ra bueinan pasal na i tanoh on. Na masa. Tapi inang on hagobironni, Bapa Inang, dia bertanya seperti ini. Bapak Pendeta, dengan iman saya yang seperti ini, Anggo mate holi ahu masuk surga ma ahu nini. Ai do hape hagobironni. Jadi hagobironni bukan berbicara tentang bagaimana nanti kalau, bagaimana nanti saya mati. Lang, huja do ahu mate, pasti ma ahu surga nini. On ma sungkun-sungkun ni bapa inang, na dihut sermon na Rabu ai, pasti ibogei do ai. Dihut do sermon nasiam ganup bahan bapa inang. Berarti maningon dihut do inang sermon. Age lang majelis. Anggo bapa majelis. Halani bapa ai iboan ma bahan sermon ai hu rumah, ibaritahon ma, ihorjahon ma, nai do nang. Berarti dapotan dihut do tong sidea marsermon. Haganupan do jumpahan. Orang yang menemukan Kristus, yang mengenal Kristus kasihnya, semua harus merasakan. Ai do maksud nami. Jadi haganupan maningon dapotan do. Ai ma nini pengakuan ni inang ai, Pak Pendeta, bagaimana ini? Hu surga do holi ahu nini. Tubuh homa ibagas uhur, ih. Ketakutan kita selama ini, kekhawatiran kita hari ini hanya terkadang berbicara soal level-level ni jonon. Yang sekarang. Bagaimana kita mau memikirkan hu lobei ni ari an? Tapi nai pe na niambilanta do bani panorang on topik mingguanta, ulang gobir. Ya, jadi anggo gobir pasal hamatean mabiar do tong, saat lebat do ai. Ulang gobir pasal atap aha pe. Tapi tongon do nani pala ma homa lang mulak parinangon diri sampai jam 10 lang gobir diri. Gobir do nasiam. Anggo gobir do bapa on, malas uhur nasiam ni inang. Tapi anggo lang adong be gobirni. Pemuda-pemudi, jam 11 malam kita belum pulang ke rumah, orang tua pasti do khawatir. Pernah mengalami? Lang, niombah tai do ginang, tak nonggo do sidea mengalami. Pemuda-pemudi ongga mengalami? Ongga nini sidea homa. Ongga sidea jadi orang tua gak nih. Orang tua pasti tahu bagaimana rasanya anggo nasiam lang mulak sampai jam 11 borngin. Gobir ni ai. Tapi tinari ase ipaingat use hita ulang gobir. Ai pe hape lang sigobirkonon. Dampak anggo gobir hita bapa inang, tidak hanya mempengaruhi soal kesehatan, ai pardokter ma na marbalos pasal ai. Tapi bani faktani anggo ibagas hagobiron do hita, biasanya ini konsentrasi kita susah. Anggo gobir do hita, ternyata orangnya, halak ni nini, akan cepat tersinggung. Ulang adong na tersinggung, anggo adong na tersinggung berarti gobir. Ai do nini. Anggo gobir hita, berlebihan gobir hita ini orangnya pasti sensitif. Karena memang pusat perhatiannya dia khawatir adong na lepak, adong na on. Itu akan terjadi dalam dirinya. Sada hal na pasti inang bapa, orang yang percaya pasti akan merasakan sukacita. Namun orang na totap ibagas hagobiron tidak akan pernah mendapatkan sukacita. Jadi kelas ni domma ididah hita. Sukacita tidak berdasarkan atas apa yang terjadi. Lang halani tamat niombahta sikolah, baru pe ase bersukacita. Sukacita yang dimaksud ijon adalah songon na isobut nokkan ai parulak-ulak kan, huhatahon salinari bersukacitalah, marmalas ni uhur, salinari huhatahon marmalas ni uhur ma. Malas ni uhur ijon adalah bukan soal sanggah sonon malas ma uhurhu. Anggo lang sonon maseda ma uhurhu. Lang sonai. Tapi malas ni uhur na imaksud bani Paulus na isuratkon bani teksta on hubani kuria Pilippi, bahwasanya sukacita kita adalah ketika kita mengingat kasih Allah, kasih karunia Tuhan Allah, dan Dia menggenapi setiap janjinya. Ai do hape malas ni uhur. Na dob ipaluah kembali nongkan ai do ma ilewati hita ai. Artinya kita mengingat segala kasih karunia Tuhan, ai do hape malas ni uhurta sibanggalan. Jadi malas ni uhur tidak diukur dari apa yang kita dapatkan, bagaimana keadaan kita, lang. Tapi halani dob tangkog do, longkot do Naibata ai ibagas sauhuronta. Marhorja Tonduy ai, ai do na mamboban hita ase boi marmalas ni uhur pasal atap aha pe. Hita ganupan, memang bani panorang ai jemaat Pilippi lagi-lagi naik daun atas keberhasilan mereka menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Adong dua naboru nongkan ai, ise do goranni nongkan ai nang? Sada Ulang marungut-ungut nasiam lobei. Baen, ise goranni nongkan ai nang? Anggo bapa sada nari daboru ni ai? Sintike, berarti adong Euodia ampa Sintike. Adong hape persoalan ni halak on na dua. Tapi lang persoalan dalahi da. Persoalan mereka ketika berkembang ma penginjilan bani panorang ai, ternyata ada orang yang mencoba, "Itulah kan, itu karena kerjaku itu. Halani au ma ai." Mulai ma adong bibit-bibit parbolah-bolahan setelah banggal. Jadi, Euodia dan Sintike mulai berselisih paham. Makanya jelas do bani ayat 3 ai, hupaingat ma nasiam marsada do mamulai. Ijon adong sonai? Lang adong tene. Dong do. Lape. Ya. Anggo lape laho monda. Nah, holi dapot do ai. Sebelum lape, nanti kita akan mendapatkan bani ayat 4, bani ayat 5, adong ijai kalau dalam bahasa Indonesia adalah kebaikan. Tapi bani bahasa Simalungun ipake habasaron. Tapi bani bahasa aslinya adalah kelemahlembutan. Paima martinggil adong kesabaran, ada penguasaan diri. Jadi lape lang saut das nongkan ai na marsoal ai. Nah, adong persoalan hubani Euodia pakon Sintike karena mereka merasa, ya, sama-sama margogo do memang sidea dan merasa aku yang ini pekerjaanku. Ai asa sahorja ni si Paulus do na dua on. Makanya dia minta tolong kepada bapa-bapa na dong ijai ai, ya, patorsa-torsa nasiam ma, urupi nasiam ma homa sidea nini. Memang pekerjaan sulit bani panorang ai, Bapa Inang. Seorang perempuan itu harus bekerja mengabarkan Injil, halani perempuan lape diperhitungkan begitu sulitnya. Tapi ya nai pe, ternyata apa yang terjadi, na ihagobirhon ni Paulus pada saat itu adalah sebenarnya lang adong sihagobirhononni. Tapi dia mengingatkan hubani Euodia pakon Sintike, nggak usah khawatir tentang apapun. Apa rupanya kekhawatirkan? Mau dia yang menonjol, mau tidak, ai aha pala lepakta ai. Hita ganupan, perkara kecil on boi do gabe patimbulhon parhara na banggal. On awal mula kemunculan na masih parsedaan ma on di tonga-tonga ni kuria. Ketika ada orang yang menganggap au do na lebih bajanan, oh, lang adong na menganggap sonai tene. Au do na lebih jagonan, berarti dia tidak akan memperhitungkan orang lain. Muncul ma bibit-bibit na sonon. Ai do ase gereja-gereja na etek, podas do marbanggal on. Tapi anggo domma marbanggal, nai mandotong. Rada rotek ni use. Karena apa? Semangat penginjilan itu jelas. Memang kalau semangat penginjilan itu boi do berapi-api ai. Tapi dob konsi tape, ya menganggap ma sude kan au ma, au ma, au ma nini. Ganup ma merasa. Berbagi dua ma use, nggo nai bagi dua ma use nini. On banggal use bagi dua, tapi ada yang mengatakan itu adalah satu kemajuan, Pak Pendeta, martambah-tambah gereja GKPS, anggo dong na terbagi nini homa. Mungkin ai dari sudut pandang na berbeda ma ai. Tapi bukan soal pertambahan ni, pertumbuhan imannya yang perlu. Ai boi do ibagi hita jadi lima gereja jemaat Cililitan on kan? Anggo ibere izin. Lima gereja ma sektor sada, dua, tolu, opat, lima, onom tene. Lima gereja nai ma ge on sada nari. Ijai lima on sada kan. Onom tambah use. Tapi bukan di pertumbuhan yang demikian. Tapi naha ma tongon haporsayaonta manggoluh do. Bertumbuhkah iman kita? Jadi halani ai Paulus mengingatkan mereka, berdirilah teguh dan jangan goyah. Jangan mengambil kesempatan dalam keadaan on untuk menonjolkan diri, untuk mengambil keuntungan, untuk mengharumkan nama sendiri. Tapi kata kunci ni sonaha ase boi marsada sidea nini, adong ijon isobutkon marsada ni uhur ibagas Tuhan in. Adong hata ibagas Tuhan in. Jadi lang boi pados-dos sidea, kan agak mirip do parlaho nasiam. Kan agak sama-sama bujur do nasiam. Jadi Paulus tidak memakai kata kemampuan manusia untuk merendahkan diri, kemampuan manusia menerima, lang. Tapi bagaimana kita benar-benar hidup dalam Tuhan, maka bisa kita berdamai dengan orang lain. Lang haganupan jolma sisabar dah. Tidak semua orang bisa sabar. Tapi kembali harus kita koreksi. Orang yang bersukacita pasti orang percaya. Tapi anggo halak na totap ibagas kekhawatiran, berarti dia belum percaya sepenuhnya. Adong kata sepenuhnya. Mungkin percaya dia dong Tuhan. Tapi tidak mempercayakan sepenuhnya yang dia alami kepada Tuhan. Opaskon ma. Anggo isobut mangopaskon, anggo mangangkat na borat hita, pasti mangopaskon ai. Salpu ai. Anggo lalap pe boratan ai berarti lang iopaskon dope ai, haut dope ai mungkin na bai tali. Lalap ma boratan. Karena tidak dilepaskan secara utuh. Sama dengan kita, kalau anggo domma memang iopaskon hita haganupan, ya pasti akan semakin ringan. 5 menit nini bapa inang, inang bapa, pemuda-pemudi, kita merasa khawatir itu sama dengan 2 hari bekerja di ladang. Nini halak. Nah, dunia ini. 5 menit saja khawatir, bulisa. Itu sudah sama beratnya dengan 2 hari bekerja di ladang. Mangkorja na borat do ia lang mandur. Anggo mandur ada marosuh ia kan. Ini yang terjadi. Jadi halani ni uhurta bapa inang, bagaimana mereka dipersatukan ini hanya satu, ibagas Tuhan, tidak ada kata lain. Lang soal kecocokan. Age pe nasiam pemuda-pemudi, kami kan cocok. Ini kami agak ada kemiripan kami, mungkin kami jodoh. Harus di dalam Tuhan. Selain di dalam Tuhan tidak akan cocok, pasti cekcok. Habis cekcok, cocok use kan? Tapi yang pasti harus ada yang mempertemukan, yang mempersatukan hanya di dalam Tuhan. Makanya jangan coba-coba cari yang lain-lain ya, pemuda-pemudi ya. Cari di dalam, sekali lagi, atau nasiam lobei, di dalam, songon ragu-ragu sidea marbalas on. Ai dong na legan. Di dalam, nah itu, untuk mencari dalam Tuhan harus pertama sekali hidup di dalam Tuhan. Baru na mangihut bapa inang, isobut marhite teksta on, ayat 5, hasabaron nasiam ai sihol ma talar ai bani haganupan halak. Hendaklah kebaikanmu diketahui oleh banyak orang. Ternyata songon disebutkan nami ningkon ai bukan soal kebaikan-kebaikan na palsu, bukan. Tapi bagaimana kita nongkan ai, dalam bahasa Yunani itu dipakai kelemahlembutan, kesabaran, ketahanan, kesabaran dalam diri, menguasai pikiran adalah ai ma na ipake hita na laho mandompakkon hasoman na legan. Jadi ulang podas dartingon. Iboto nasiam do dartingon? Podas darting. Ai bahai do ai. Bahai do ai. Anggo bahai berarti lang sihorja ho. Tapi ijon kembali nongkan ai soal penguasaan di dalam on kurang kuat kita. Jadi adong do halak langsung mangaku bani dirina, au parimosi do au nini. Au parimosi do au pendeta nini. Tapi au parhutabayu do. Ia parimosi do, kan lang berdosa ai. Ada orang mengatakan au parimosi, artinya dengan kata lain dia mengatakan aku tidak mampu untuk mengontrol diriku. Maka memang ada orang yang memang seperti itu dan dia mencoba, anggo dong na ja, mintor lumpat ia untuk menghindari. Memang ada trik-trik seseorang. Tapi bani teksta on isobut, ternyata harus ada Kesabaran dalam diri menerima orang lain. Sama seperti Euodia nongkan ai pakon Sintike, bagaimana supaya sabar au, lemah lembut, dan kubagikan itu bagi semua orang. Dapotan haganupan. Baru na panomor onom, ayat 6, ulang ma, on ayat maluan ise on, alani anggo adong pandidion, parmaluankonon, adong tong ayat on tene. Apala sada, terselip, sahalak. Ayat maluan ise on nang? Bapa, ada? Oh, adong do bapa ai tene. Bapa sintuanta. Oh, bapa, on ma anggo domma. Ya, Nyonya Sitopu. Pilippi 4 ayat 6. Ulang ma haru uhur nasiam pasal atap aha pe. Jadi hata ulang, Bapa Inang, anggo hita mangkatahon hubani dakdanak niombahta mardalan, eh, ulang, ulang. Berarti na mahua ma ai. Porlu tumang ma ai kan? Eh, ulang, ulang ijolom. Eh, ulang. Anggo dong hata ulang, tidak ada pilihan lagi. Jadi anggo dong hata ulang, oh, boi dope pilih-pilih, lang adong be. Itu adalah suatu kepastian. Tidak ada pilihan lagi. Ulang. Ponting ma on, Bapa Inang. Ulang ma haru uhur nasiam pasal atap aha pe. Tapi nongkan ai kembali, naha sonari, haru dope uhurta? Mabiar ope hita, kembali kita tadi kita kaitkan, apakah aku sudah benar-benar berserah, marondos? Naha carani nini, pabotohkon nasiam ma pangindoan nasiam bani marhasoman tonggo. Lang mamaksa homa nini kan? Tapi bagas syukur, terima kasih, elek-elek. Jadi ada tiga perintah ijon isobutkon tene. Pabotohkon nasiam ma pangindoan nasiam bani ibagas tonggo. Memang pasal na martonggo on ada banyak pengalaman tene. Ada orang yang pernah berdoa merasa seolah-olah Tuhan menjamah dia, ise hita, ongga sonai, Bapa Inang? Ketika kita berdoa, kita merasakan Tuhan menjamah kita. Atau ada juga orang yang berdoa, isobut iluarhon sahapni, tapi takaha lagi boto takaha saya, saya, amin. Adong do tong na sonai ai? Marulak-ulak do mitonggohon nai use. Adakah doa yang tidak benar, doa yang salah? Doa yang benar apa? Yang bila diyakini. Lang ai do. Yakin hita. Tulus roh hita hubani Tuhan Naibata. Nongkan pagi husobut do on, Bapa Inang. Seorang anak kecil yang memang lagi gobir ia, mabiar ia, ketakutan. Karena memang hadiah pemberian ayahnya seekor anjing buritan. Jadi halani gobirni, dan dia mengimani dan percaya bahwa segala hal ketika diserahkan kepada Tuhan, maka Tuhan akan ambil kendali untuk itu. Jadi halani ai martetangga do ia pakon pandita. Roh ma ia hu rumah ni pandita on, "Pandita, Bapak Pandita, tolonglah dulu." "Kenapa, nakku?" "Ada mau didoakan di rumah, segera datang ke rumah." Jadi halani tetangga do sidea, mintor laho ma pandita on. Halani dakdanak do homa na mandilo, marsalana pendek ma homa ia. Anggo bapa-bapa nongkan ia marsalana panjang ma ia. Dakdanak do nini kan. Tapi ternyata dia berkata, "Ai aha nongkan ai, siapa yang sakit?" "Adong baliangku buritan, Pandita, tonggohon ham lobei," nini. Ya, salah kan on nini kan. Ambit imbangku nongkan ai do, tapi langsung ai homa ai pangidahta do ai. Tapi memang Pak Pendeta ini, nah, jadi maksudmu naha, tolong doakan Pak Pendeta supaya anjing saya ini sembuh. Oke, manggo nai nini. Jadi roh ma pandita on, marcerita ma sidea, itonggohon ma. Tuhan, Engkaulah Allah sumber pencipta, na manompa langit, tanoh, binatang, hewan, haganupan ibotoh Ham do. Partubuhni pe botoh Ham do, ujungni pe botoh Ham do. Anggo laho sehat do baliang on Tuhan, sehat ma. Tapi anggo laho mate do, mate ma nini. Nini pandita on. Tapi anak kecil tadi itu dia tersenyum saja. Yang dia tahu itu adalah sebuah doa permohonan. Dan memang dua ari nari, Bapa Inang, malum do tongon baliangni on. Malum baliangni on, angkal malas do uhur nasiam. Tapi lang pitah malas ni uhur halani malum. Boritan pe maningon, karena ada Allah bersama dengan kita. Ai maningon longkot. Jadi jangan, ase ulang terpatri bagas uhurta on maningon na so da payah ase marmalas ni uhur. Yang sakit juga marmalas ni uhur ma nasiam anggo madabu bagas bani parlajouon, karena di situlah kita memperlihatkan iman, haporsayaonta, pataridahkon haporsayaonta. Jadi lang pitah ibagas na jumpahan. Magouan pe maningon boi marmalas ni uhur, anggo ibagas Tuhan. Anggo lang ibagas Tuhan, pasu-pasu pe boi lang marmalas ni uhur. Boi do gabe hutuk. Nah, jadi halani ai bapa inang, tontu marmalas ni uhur do niombah ai. Saminggu kemudian dia datang berkunjung ke rumah Bapak Pendeta halani memang malas uhurni do mamalum pendeta, aha on, baliang on. Dan dia datang membawa buah tanda ucapan syukurnya. Jadi das konsi ijai diloni, "Pak Pendeta," nini. Jadi lang homa ibuka pendeta on, "Pak Pendeta," nini. Nini ma habagas. Ih, ibukani ma pintu. Apa ini, ada marganti do sidea boritan. Lang na ipindahkon da bapa inang, nongkan ai na boritan do baliang ai pindah use hubani. Lang na pindah ai, memang ketepatan boritan pandita ai, na boritan do pandita ai. Jadi mereka bercerita, itulah sekembali dari sana saya habis ini bercerita ma sidea ganjang panjang lebar, dan dia mengatakan terima kasih Pak Pendeta atas doanya. Saya sungguh mengimani dan mengamini bahwa setiap apa yang kita serukan kepada Tuhan, pasti Tuhan akan berikan jalan ini. Oke, permisi ma Pak Pendeta nini. Oke, hati-hati ndak ada. Jadi pe mulak memang karena dia juga mau yang dilihatnya yang baik. Tapi sebelum saya pulang, Pak Pendeta, bolehkah saya berdoa untuk Pak Pendeta nini? Boleh nini. Dear. Martonggo ma, Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan Yesus. Engkau lihat Pak Pendeta kami sedang sakit. Kalau mau sembuh, sembuhlah dia Tuhan Yesus nini. Kalau mau mati, matilah dia Tuhan Yesus nini. Ulang ibuat kita lobei na iajarhon na salah ai, lang. Tapi saya mau melihat di situ adalah bagaimana kesungguhan keyakinan anak tersebut di dalam doa. Bisa saja dia tidak tahu apa yang dia minta. Tapi dia yakin Tuhan bertindak. Sonari ra do memang hita on, bapa inang, kita untuk mengeluarhon na perlu banta, tapi kita tidak tahu. Untuk meminta yang kita perlu pun lang ibotoh kita aha. Tonggonta pe nai do satorus, lang adong na berubah. Hata-hatani pe ai do lalap. I pudi tarima kasih, i lobei tarima kasih, i tonga-tongani pangindoan ganupan. Ai pasal tonggo. Tapi sonaha do hita memang benar-benar menjadikan doa itu sebagai suatu hubungan. Ijai ma panorang ni hita mangondoskon sepenuhnya kegelisahan kita, kekhawatiran kita kepada Tuhan. Siapa yang tidak khawatir? Semua kita khawatir. Terlalu munafik kita kalau kita bilang kita tidak khawatir. Tapi bani panorang on, ibagas kekhawatiran ai, on ma homa panorangta roh hubani Tuhan. Makanya semakin banyak khawatir akan semakin banyak datang kepada Tuhan. Ulang homa khawatir terus tidak pernah datang kepada Tuhan. Marhasoman tonggo, elek-elek, ampa tarima kasih. Memang kata mangelek on tidak memaksa, karena anggo mangelek lebih banyak nanti on mangelek-elek. Ase ulang lepak tene. Mangindohon ibagas elek-elek ampa tarima kasih. Bukan memaksa. Bukan kehendakku yang jadi, tapi kehendakmu ma. Pori pe mangelek diri lang ibere mintor naha. Tapi anggo mamaksa diri mintor, mamaksa diri lang ibere, baru marhasoman tarima kasih. Memang kalau orang yang tidak pernah mau berterima kasih, tidak akan pernah bersukacita juga hidupnya. Bersyukur, mengucap syukur dalam segala hal. Tapi dasarni haganupan on nokkan ai kembali, Kristus na dob ibagas dirini. Jadi bukan persoalan pengetahuan, pengalaman, parhasomanon, lang ai ijon levelni. Kristus ada di dalam diri manusia. Halani memang ai warga, ayat sebelumnya pe, bani bindu 3 ai dia jelaskan, ai warga nagori atas do hita, hunjai do ipaima i Sipalua hita, in ma Tuhanta Jesus. Dijelaskan kembali kita ini sudah menjadi, makanya hataridahanni pe berbuat, melakukan hal apapun sebagai wakil Allah. Lang pitah persoalan pengetahuan, halani bahat do sonari pengetahuan untuk menghadapi yang stres begini, begini caranya, banyak refreshing. Misalnya anggo domma khawatir, harus piknik, ase ulang rintik nini kan. Tapi terlalu banyak piknik juga bisa jadi martinggil ma i rumah. Jadi halani ai Bapa Inang, hita ganupan, mari sekarang kita daftarkan apa sebenarnya mau kita takutkan dalam dunia ini. Boi hita pasohkon hosahta? Tidak ada. Anggo domma-domma do nini da. Bisa kita juga menghambat berkat Tuhan bagi kita? Tidak bisa juga. Bisa kita memaksa? Nggak bisa juga. Jadi aha sihabiaronta? Semua punya ceritanya tersendiri, Bapa Inang. Haru manuk-manuk na ia boi, isarihon Naibata do. Samintola hita. Semua Tuhan perhatikan. Jadi hita do sebenarnya na susahi pikiranta bani panorang on. Hita sandiri do na ra susah sandiri. Kita tidak mau melepaskan itu kepada Tuhan. Melepaskan dalam hal apa? Mari datang bersyukur kepada Dia, berdoa kepada Dia, bersekutu dengan Dia. Lalap longkot bani angkulanta on, akan berat. Jadi halani ai, na panutup isobut ijon, dame ni Kristus ma. Kembali nongkan ai, bukan dame ni jolma, bukan dame Damanik. Dame ni Kristus na mangatasi haganupan paruhuran, melampaui segala cara berpikir manusia. Jadi lang masuk kali-kali ni jolma ijon. Dame ni Naibata na mangatasi haganupan paruhuran, in ma ampa manramotkon pikiran nasiam ibagas, tetap nongkan ai ibagas Kristus. Memang di luar humbani Kristus tidak akan mampu kita untuk bertahan. Tongkin boi sebentar akan layu. Tapi di dalam Kristus kita akan kuat. Halani minggunta bani panorang on ai ma minggu Rogate, martonggo, sanggah susah, sanggah sonang, roh ma hita manrogop hu lobei ni Tuhan Naibata. Ulang mabiar, ulang gobir pasal atap aha pe, roh do totap Naibata. Kembali kita mengingat pasal Yunus. Sonaha pe di ambang kematian, totap do ketika dunia membuang dia, manusia membuang dia, ibagas tonggo roh Yunus, itampin Naibata do totap. Kita juga ketika saat ini mengalami aha pe paruntulonta, inang, bapa, yang membuat kita khawatir. Anggo sonari do marbatuk lang pala khawatir hita. Anggo na hinan marbatuk husi pe lang pala marbatuk, maborit ijon pe domma. Anggo sonari kan lang be, marbatuk halak marbatuk ma hujin. Nini lang pala mabiar be hita. Beda-beda. Jadi aha pe kekhawatiranta ai, ya, rup ma hita marondos hubani Tuhan Naibata. Halani pitah Ia do na mampu patorsahon. Terbatas do hita jolma on. Kita juga lang mampu hita ganupan mandompakkon na masa on anggo lang pakon Tuhan. Amen. Rap pakon Tuhan ma hita da, Bapa Inang da. Salinari hatahon hita ulang gobir da. Margogoh ibagas Tuhan do ahu. Amen. Martonggo ma hita. Bapa, buei do na boi mambahen hanami gobir bani goluh on. Tapi hot ma uhurnami marhiteihon ni panandaionnami pakon Ham, bahasa na dob ipaluah Ham do hanami, ipasirsir Ham do ianan bannami. Bahkan Allah adalah Allah yang kaya, yang penuh berkat, Allah yang mampu, yang berkuasa. Lang adong be namin sihabiarannami sasintongni, Tuhan. Tapi terkadang ketika kami mengandalkan pikiran kami, ijai ma hanami gobir. Halani ai Bapa, bani panorang on, biarlah pikiran Tuhan yang bekerja dalam diri kami, yang menguasai hati, pikiran, dan jiwa kami. Ase aha pe pergumulan, persoalan, kekhawatiran kami pada saat ini, ketika kami bersama-sama dengan Tuhan, pasti jorei banjai do haganupan ai, Bapa. Margogoh ma haganupan age hubani orang tua nami, haganup na dob lansia, pemuda-pemudi, bapa inang ibagas na pabanggal-banggalhon ni on, bahkan banyak juga kekhawatiran terkhusus bani kemajuan zaman bani panorang on. Bapa, ondos hu tangan-Mu ma hanami ganup. Kami mau bersama-sama dengan Engkau. Tuhan, mardingat do homa hanami bani na hinaholongan ni uhur nami. Na ibogei hanami piga-piga hasoman nami na ibagas proses pemulihan hubani Bapa Heksa Perangin-angin na baru panorang on domma masuk hu ruang perawatan. Ase bastu ma Ham Bapa mangidah, manambarisi marhitei tangan-tangan ni para dokter, sipangan pakon siinumon, hita-Mu mambere hamalumon hubani. Keluargani pe pasu-pasu Ham. Age piga-piga soman nami hubani Bapa Marder Munte, Bapa Broni Girsang, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapa Saud Sitompul, Inang Sintua Abina boru Saragi, sonai age hubani Bapa Suesdin Saragi, yang bani panorang on tongon Tuhan dalam proses pemulihan. Tuhan, lang adong na lingod hu Bamu. Tuhan tetap hadir dalam segala keadaan kami. Halani bani panorang on, iompaskon hanami ma haganupan holsoh ni uhur nami. Pasal atap aha pe, baik parnaboritan, baik pekerjaan kami, baik pardalanan ni keuangan nami, pendidikan ni niombah nami, kesehatan kami, rap ma hanami pakon Ham Tuhan. Age hubani piga-piga soman ni on, margogoh ma sidea, sehat ma tongon sidea Bapa humbani parnaboritonni. Tarima kasih ma Bamu Bapa ni surga, buei do sipangindoan nami hu Bamu Bapa. Tapi bani panorang on, ibagas elek-elek, ibagas tarima kasih, mangindo hanami hu Bamu. Ase ulang adong be hagobiron ibagas uhur nami. Tondok ma Ham Bapa bani uhur nami marsada-sada. Ibagas Jesus Kristus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta lawang galang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari patupu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni haganup, hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do hanami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasautkon harosuhMu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, awan o Jesus Tuhankin. Misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarsohkon ni Tuhan. Ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron. Jolo bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusahanonmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon haganupan ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. di depanku, mengecewakan perasaanku. Ku menutup mata memandangmu. Teman-teman na maposo, agar kita stay di lantai 2 karena kita mau latihan kor.